Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o lia hirak ne'e iha ámbitu despedida atleta paralímpiku nasionál Timor-Leste, ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Dili, foin lalais ne'e. Ministru Nélio Isaac Sarmento hateten, atu sai atletas ne'ebé profisionál di'ak liután iha futuru, atleta sira presiza halo esforsu an maka'as, treinu hodi bele dezenvolve atividade desportu iha rai doben Timor-Leste. Ba ha'u katak preparasaun sira-ne'e la'ós de'it másimu. La'ós de'it tão másimu. Mas pelumenus ita book an. Ita book an daudaun, hodi hatudu katak atu sai atleta, tantu iha Paralímpiku, ó naran mehi ko'alia de'it, mas ó la pratika, hanesan ne'e. Se ó hakarak ba sai atleta, mas ó tuur de'it, depois la ha'u hakarak ba sai hanesan, ha'u hakarak ba sai, mas tuur de'it, mas hanesan de'it, ita ba tuir de'it, ema atu hiburan de'it. Se atleta prestasaun ida, sai erói foun ba nasaun iha desportu, susar kuaze ida tuur. Entaun, ida-ne'e mak oportunidade ne'ebé governu fó, enkoraja ita-boot sira liuhusi preparasaun ne'e, atu nune'e organizasoens ne'ebé hamahan ona imi, hanesan CPMTL ka federasoens paralímpiku sira seluk, para iha hanoin ida de'it. Hanoin ida de'it, objetivu ida de'it, perspetiva ida de'it. Hodi ajuda ita-nia nasaun. Ajuda katak atu hatudu ita erói foun ba prestasaun ne'ebé ita sei hetan iha modalidade ne'ebé ita agora para. Ita bele dehan katak ita hotu-hotu iha ne'e, ita dehan ha'u la kontribui buat ida ba nasaun, ha'u kontribui buat ida ba nasaun. Se ita iha malu de'it lae, kontribuisaun ita-boot sira-nian mak saida. Agora ha'u-nia kontribui. Karik uluk ha'u la kontribui buat ida, mas agora ha'u kontribui ba ha'u-nia nasaun liuhusi modalidade ne'ebé ha'u pratika. Nune'e mós governante ne'e kontinua motiva atleta sira ne'ebé mak selesionadu ona atu kompete iha eventu internasionál Asian Para Games iha fulan ne'e, atu labele lakon esperansa hodi kontinua treinu rutina, nune'e bele lori nasaun Timor-Leste nia naran ba hamorin iha mundu internasionál sira. Entretantu, totál atleta ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o ona despedida ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk na'in 23, kompostu husi atleta mane hamutuk 16, atleta feto hamutuk hitu, no hetan mós akompaña husi treinadór na'in lima no ofisiál na'in haat. David Gonçalves, GMN.